Duduk bersimpuh si anak dara, memakai baju benang sutera. Patricia Danisha membuka bicara. Assalamualaikum, salam sejahtera. Virus corona amat bahaya, tidak mengira pangkat dan darjat. Berjumpa kita di alam maya, pertandingan nilam peringkat zon barat. Saya, Patricia Danisha Muhammad Jeffrey, mewakili sekolah saya, yaitu Sekolah Kebangsaan Senetmen Kota Belud, dalam pertandingan nilam peringkat zon barat. Saya merupakan salah seorang pengawas di sekolah, dan ia merupakan pengalaman baharu yang membimbing saya ke arah kepemimpinan dan keyakinan diri. Terima kasih kepada guru-guru yang telah memberi peluang kepada saya dalam mencungkil bakat serta potensi diri saya. Membaca itu jambatan ilmu. Benar, amalan membaca adalah penting untuk meluaskan pengetahuan saya tentang berbagai aspek kehidupan. Justru itu, saya mengambil kata-kata ini sebagai pendorong untuk saya menimba ilmu lebih-lebih lagi di musim wabak pandemik yang kita sedang alami sekarang ini. Di sini saya ingin berkongsi hasil bacaan saya dengan para pendengar sekalian. Ini adalah buku-buku yang telah saya baca pada minggu ini. Misteri Gesekan Biola, Sejambak Bunga untuk Ibu, Rajin Belajar, Pakaian Baru Maharaja, dan Akibat Sifat Dengki. Siri teladan yang diterbitkan oleh Pustaka Cahaya Intelek bertajuk Akibat Sifat Dengki telah memberikan saya pengajaran yang amat berguna. Buku ini mengisahkan seorang yang bersifat dengki bernama Kadir. Beliau dengki kepada Hasan yang merupakan seorang yang soleh dan menjadi kesayangan raja. Disebabkan sifat dengki, Kadir telah memfitnah Hasan. Dia memberitahu raja bahwa Hasan mengatakan mulut raja berbau busuk, dengan bukti bahwa Hasan selalu menutup mulut apabila bercakap dengan raja. Raja merasa murka dan akan menyiasat tuduhan tersebut. Dalam keadaan begini, sepatutnya raja tidak boleh murka dan percaya bulat-bulat dengan apa yang dikatakan oleh Kadir. Namun, beliau agak bijak untuk menyiasat terlebih dahulu perkara tersebut. Pada suatu hari, Kadir menjemput Hasan untuk makan di rumahnya, dan dia telah menghidangkan makanan yang menggunakan banyak bawang putih. Lihatlah betapa orang yang bersifat dengki ini mempunyai berbagai cara untuk memerangkap orang yang mereka tidak suka. Setelah makan di rumah Kadir, Hasan pergi ke istana menghadap raja. Oleh kerana mulutnya berbau bawang putih, maka dia menutup mulutnya. Melihat perilaku Hasan, raja percaya bahwa Kadir itu benar. Cerita Kadir itu benar. Para pendengar sekalian, di sini saya berpendapat bahwa sepatutnya raja tersebut terus bertanya kepada Hasan mengapa dia menutup mulut daripada raja itu, membuat kesimpulan sendiri. Raja kemudian menulis surat
lalu diberi kepada Hasan untuk dibawa kepada pengawal. Kebetulan Hasan telah bertemu dengan Qadir. Dalam perjalanannya keluar dari istana, Qadir menawarkan diri untuk memberi surat tersebut kepada pengawal. Apabila sampai di tempat pengawal, Qadir pun menyerahkan surat tersebut. Isi surat tersebut sebenarnya meminta pengawal istana menghukum orang yang menghadap surat tersebut. Qadir tidak sangka dia dihukum penjara gara-gara muslihatnya sendiri. Dalam keadaan ini dapat dilihat dengan jelas bahwa sifat dengki dan membinasakan diri sendiri. Oleh itu, saya menyuruh kepada semua agar kita mengelakkan diri dari mempunyai sifat hasad dengki. Seperti Qadir, sifat ini boleh menimbulkan keburukan daripada kebaikan. Ia akan mengganggu perasaan karena asyik memikirkan tentang orang lain sehingga tidak lena tidur. Ini memberi kesan terhadap kesehatan mental seseorang dan akan menyebabkan penyakit yang berkaitan mental. Sekian dari saya. Terima kasih.